6:35 ahitan, April date 25 nikho ahin, vannoi pumpi a nute nikho hi ahung nai mama jeng tan ahile, nute nikho igaldoh nu te kilhon ahin, jat thumin kahin seidoh nomin, akhatna chu mi nute a dingin kaseidoh nomin, adeh a nupi ho a dingin kaseidoh nomin, nute a dinga chu, Pathen in numeite eisem lonau ajeh chu kahin seidoh nomin, aban tengle pate, chate hon nute a value ahet diuvin iseidoh nomin ahi. Akhatna chu, nute nikho anei tah toh kilhon ahi, nute nikho ahung hi tengle, vannoi pumpi ahi, akon khat chu nute numeite mopohna, ahilouva le nute tilkhouna lam chom chom seintin, ahilouva le nute abol ding, atoh ding kisei loi jong umintin, nute amanlut dan jong kisei intin, tamtah hung kisei ding ahi. Hijongle hiche lah a chu numeite, mi nute ho jousen ihet diuva ideisah u chu ahile, kei kahin, nang nahin, numeite ho jousen ihet diuva ideisah u chu ahile, akhatna ahin, numeijin ikisem lonau ajeh het ngaijin ahi. Genesis bung 2 chang 18 na ivetna le, Pathen in numei asem lona ajeh ni aumin ahi. Phat ong nanei tengle ana sim uvin lang. Genesis bung 2 chang 18 na. Genesis bung 2 chang 18 na veleu chun Pathen in numeite asem lona ani aumin ahi. Akhatna chu ahile, pasalpa achangse a aum chu Pathen in avetna pha asa tapon, pasalpa akhoto tah jeh chun, pasalpa kithopi dingin, akithopi ding, akiatngatpi ding atin ahi. Hijeh chun ikisem lonau hi, akhatna hi ahile, pasal kithopi ding, chule akiatngatpi ding ahi. Hijeh chun, pasalpa chu a imut milsah a, ana agu khat alahdoh a, hiche a kona chu numei asem ahi. Ana agu alahdoh a asem chu ipi ham tile, ana agu alahdohna pa, pasalpa kithopi dinga chu asem ahi. Hijeh chun nang toh kei hi, ipasal na agu a kona kisem ahi jeh chun, ipasal kithopi dinga sem ahi. Pasal jouse kithopi ding ahipon, i inneipu, ijipa kithopi dinga sem ahi. Hijeh chun numei jinei ihi tah a le, i inneipu hi kithopi ding ahi. I inneipu hi tahsa a jong eima toh akichen a kipatna, tahsa lama jong ama hi khantouna anei ding, tahsa in chen lou chen henlang ahile la, imalam jouse a khantouna anei ngaijin ahi. Kipa cheh angaijin, achanga ana um a, ajinei masanga, eima toh akichen masanga sanga chu, tahsa a jong akhantou angaijin, kipana lam henlang phatchomna lam lam ijakai ahi, akhantou angaijin, ikithopi u angaijin. Hitoh kilhon a chu lhagao hinkho a jong chu, ikithopi u ngai, nangma toh nakichen jeh a, keima toh kakichen jeh a chu, ka inneipu chu, lhagao lama alhahsam cheh a le chu, ikisem lona ajeh chu kihelou ahi na. Hijeh chun Pathen in ama loupina dinga eisem uva, aloupina chu i inneipute, ijite chunga sulang dinga hi, ijite kithopi dinga hi eisem u ahi. Hijeh chun pasal jouse, jinei kiti phot phot chun, minu, numei kiti jouse, ajinei kiti ho jouse hin, ikisem lona diu chu ipi ham tile, Genesis bung 2 chang 18 dungjuiya chu, pasal kithopi ding, ijipa kithopi ding, atilkhou ding, alunggel angap lhahna ding, alhamon mo, amon mo teng jongle, alungkham teng, alungdon teng jongle, alhamon dinga ikisem ahi na. A inneipu, ajinei a kipatna, ajipa ama jeh a genthei tah a hinkho manga, pasal phatah tah jong ajinei a kipatna phamo tah tah kiti ho chu numei ho kikhol angaijin ahi, Pathen gotna ichan thei ahi na. Hijeh a chu Pathen loupina phondohna dinga hi sem ihi jeh uva chu Genesis bung 2 chang 18 na asei banga chu pasal kithopi dinga kisem hijeh a chu ikithopi u angaijin, ikithopi khat chu achangse a um sanga chu khangtou jep ding tina ahi na. Hijeh a chu pasal chu, eitoh ikichen masanga sanga chu akhantou joh angaijin ahi, ikithopina a kona chu. Akhatna chu pasal kithopi dinga sem ahi. Hijeh a chu ijipa ikithopi angaijin ahi. Anina chu hile akiangatpi ding ati. Genesis bung 2 chang 18 khu ana veleu chun, pasal achangse a um chu adih tapoi ati, aphapoi ati a chu akithopi ding, akiangatpi ding ati ahi na. Kiangatpi dinga sem ahi jeh a chu, Pathen in numei ho hi ipasalte kiangatpi dinga sem ahi jeh a chu, iji dinga chu Iji kipana hi angaijin, iji chu alungdon alungkham tengle eima angsunga ama kona chu ikipahsah angaijin na. Iji kipana hi angaijin ahi. Numei khat chu pasal tamtah dinga sem hilou, pasal jong numei tamtah dinga sem hilou. Ajeh chu pasal pa jong chu anahgu khat seh seh kiladoh ahi chu na. Hia chu aji jong chu khat seh seh hi ding ahi chu. Hia chu numei jong chu pasal nahgu khat na kona sem ahi, hia chu mi khat ding bouva sem ahin, pasal tamtah dinga sem ahipon ahi na. Mi jouse toh ki-angngat dinga sem ahipoi. Hia chu iji dinga chu kitah tah um ngaiyin ahi. Hia chu numei ten ihet ding khat nau chu ipi ham tile, ahung lhung ding nute nikho iman diuva kona hi, minu nunnom ihi theina dinga chu ikisem lonau iji ihet ngaijin, ipasal kithopi ding, aki-angngatpi dinga sem ahi, ihi ti chu ikihet angaijin ahi. Aban tengle, pasal te ho jouse jong numei hi, Paul in Thulhun Thah langa aseiyin, numei hi dipthem ding, belkeh bei tabang ahi tia atekah ma banga chu hia chu, pasal ho jong numei ho hi adot them ding angaijin, aneo a kipatna anu apa kom ahin dalhah a, ahin dalhah a, nangma kom ahin jot ahitah jeh a chu nangma in nadip them ding, nangailut ding, nalungset ding dol ahi. Hichu hintin, chuteng le mi, chate ho jouse nu kiti hi, inu oi sunga, nu oi sunga hung peng nahi jeh a chu, a oi sunga lha 9 jen genthei tah a nahin vil a, nopna dan a hen lang ipi hel anop nop jong aneh thei lou, akisil nom jong le, asen a kona, tui dap mang kisil thei lou, la kanaovin nao ana hin dap, ahin chep teng le buhsi vai khante kiti a. Hitia chu genthei tah hinkho hung kimang ji ahi. Hia chu minu te, ei inu ten jong, ei ini boipi bang in jong ichate hitia chu kiboipi. Hia chu chate ho jousen jong, inu teu hi ingailut diu, nanu abei tah a le chu nu chu, mi tamtah chu henu, henu tia nakou thei ahi, ahivang amaho jouse oi sunga chu napen doh thei lou ahi na. Amaho thisan a nakijil ahipon ahi. Hia chu ikijilna inu chu ngailut angaijin ahi. Nu kiti ho hi, nun. Hia chu Pathen in eingailut nau hi minu in achate angailutna toh kitekah ji ahi na. Hia chu, chate hon jong nu manlut dan ihet diu. Nu in isen itui a kipatna, thisa tuisa ihung a kipatna, oi sunga ahin vop ma. Chule, ichang pheilen vailen, banlen hi kah jong, atahsa a, athisan a ihin vah khang ahi ti hi ihet diu, nute ingailut diu, a value ihet u ngai in ahi. Hiche toh kilhon a chu minu hon jong eiho hi imanlut dan kihet ding, ikisem lonau jong kihet ding ahi. Ijemtia special tah a sem ihina te ho, pasal toh kibang louva kisem ihina ho jouseu jong hi advantage lah uva chekhelna le itahsa chunga sum le pai holna anei lou ding, Pathen deilou lam a bol lou ding, Pathen deilou lam hinkho chu man lou ding. Itahsa chunga Pathen loupina phondoh ding, inneipu kipana hi ding, innei itahsa chunga jong iji lunglhaina hisah ngai, kitupitna hinkho man ngai na. Hia chu hiche chu ijipa ikithopina thei pen jong ahin, chuteng jongle, ama ingailutna a, ama aki-angkoipi nang hi. Mi dang dang toh naki-angkoi a le chun, nang chu mi tamtah na agu a kona kisem nahi lou, hia chu mi tamtah toh nalup khom lou ding ahi. Thinthouna hinkho jong naman angai jin na. Hia chu iman angai jin ahi. Hia chu inneipu ikithopi diu, ikisem lonau ihet diu, inneipu teu ikithopi diu, iki-angatpi diu, alunglhaina a um diu, hiche teng le pate hon jong, pasal hon jong, numei ho hi alungset ding, adot them ding, naji in nakithopi a, nangailutna, naji jong nanga dinga kitah tah ma le, naji in nakithopina le, naji in nang, na-angkoi a, nanga dinga kitah tah um nati ho chu pasal in jong nahet thempi a, pachatna puma, nangailutna nadot them angai jin ahi. Chule chate hon jong nute manlut dan hi ihet them u ngai jin ahi. Hiche chu chomcha khat na tuni a hi kahin seidoh nom hin tin. Aban ban teng le Bible toh sermon tabang in sei tiu hin tua hi le live stream kahin bol a, hitia chu, kitilkhouna tagom a in sei un tin, ana ngai ho jouse, nachung cheh uva kakipah e, um nom cheh tauve le.